منهم. Boum, boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye message yangu inu ngamdjofanya namna hata nirongowe doucement. Hambapvi. Wakati ikao inu message, wanadamu wendji wadjo udjipolémique. Wandze wambe tsideya, halafu ngamwano nirongowe hambapvi. Hawonesa ula mbanu kwamba ubinadamu. Ha sujet ilo très important. Ilo en actualité. Yahe she isiwa sha baraka sha Maore. Ridjuwa ya ukaya yeka rivumbuwa she isiwa sha Mayotte, pvo udjuwa udjuha wandru wamba ndrabo karideya. Il y a pas le moment que je vais insulter les Mahorais. Jamais. Parce qu'ils sont mérités de tout le respect du monde. Longue vie à la population mahoraise et mahoraise. Inch'Allah. Watukufu, ngamina message ilo très important. Nandzo ndjiambe pvanu, avec le respect. Shi ubinadamu, nidjuwa ukaya ngapvo wandru ikao déjà ngamwarambuwao, uka ngwadjo udja wafasiri naye video yahangu pour m'insulter. Mais eka pvwadjaheya hidwa sha mndru yahafa, mndru yadezwa yahafa, isho kashidjaheya. Djoka notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le bien-aimé de tout au monde. Djoka hafu hazilwa, Mtrume Muhammad. Yapvo ngamdjuo ezi djoka ukaziwa pvanu, ni nusu ya wandru tsawao. Ça se pourrait wadjuwa ni insulte. Na mimi ntsina wakati ndjoka uparo djo insulte mndru. Sha ndo hudja nambe vérité, avec le respect, ho upande wa Miss Mayotte. Haukaya mwanadamu ndo ulo réaliste, mwanadamu ndo ulo juste. Ndo udjuwa ukaya ridja piya, ye ladha ya dunia inu ketsina tamana. Ngamina mze wahangu, wotsuonana ndami naye juzi, hundra djana. Djana masihu tsilala, tsiparwa tsambilwa Mnyezi Mngu hamtamani. Wo kadjaka mwade, kadjaka na pvanu waka umrosa. Hende halala yavumwe, Mnyezi Mngu hamtamani. Djana ye masihu. Mnyezi Mngu udjaaliya yambuliye e Jannati Firdausi. Mnyezi Mngu yamrehemu yamlaze pvahanu pvema, insha Allah. Heze baraka za Mngu na Mtrume, pvwadzima ne maisilamu wontsi piya, insha Allah. Wakomori watukufu. He masiwa yo mararu ya Komori. Ntsina utria le siwa la Mayotte pour éviter le blabla. He masiwa mararu ya Mayotte. Subhanallah. Désolé, bona be masiwa mararu ya Mayotte. He masiwa mararu ya Komori. Nana, she isiwa mwananyasi sha Maore Mayotte. Longue vie à vous, insha Allah. Haukaya on est des frères. Ramwandza, rakamdjandza, on est des frères. Si wandru wa pvwadzima. Ngamdjo hudja ntoze détail pourquoi on est de même famille. Même si nyi wa Farantsa, j'accepte, vous êtes français, avec le respect. C'est la vérité au niveau administrativement. Eka tsidje namna iyo hindru. Ngambiro ba ngapvo ngamuamini ya uka e video yangu yinu ngamdjo deziwa ni nusu ya wandru. Sha ntsina ka uparo ndjo ndjia nayi. Wala ntsina ka uparo rongo, ntsina uparo djo rongowa nayi. Hauka ngamdjo ya ukaya o Wakomori wo wendji wahundru maesha, la plupart yaho Wakomori wahundru maesha harumwa she isiwa sha Mayotte. Famiyi zahatru zindji zine mashi harumwa she isiwa sha Mayotte. Famiyi zahatru zindji zihundra umana harumwa she isiwa sha Mayotte. Rilolana, wandru watsanganya damu, rarandza rakaridjandza, on est des familles, on est des mêmes familles. Ye couleur yahatru, ye langue yahatru, ye comportement yahatru, on est des mêmes familles. Iyo ngamdjo kaya ngapvo zidjo watukia. Sha la vérité fait mal. La vérité fait mal. Emana nakandza niwaswili nda. Tsikandza niwaswili watukufu. Kapvadja haya hidwa. Sha mndru yadeziwa yahafa. Yapvo raha idja katsitekeleze message yahangu. Je sais qu'il y a des gens qui vont m'insulter. Ngwadjo ndeya, wi salamu mbo madji. Ngwadjo ndeya, sha ndjo handza hayini mndru djo ishiya. Katsideziwa tsi répondre. Parce que c'est la vie. Wakati kauntsina udeya, sha ngamdjo deziwa. Wakomori watukufu, he masiwa mararu ya Komori, bo mdidje sayi. Nana she isiwa sha Farantsa, mwananyasi, jirani nasi, ikao on est des métissages, rizaya wana, on est des mêmes familles, si il veut ou pas, on est des mêmes familles, avec le respect. Miss Mayotte, kedjamba Miss Comores, Miss Mayotte, ye Miss wola Maore, ye Miss wola Maore. Ye baada kuyalo Maore, sha ye métisse Mkomori. Djeli ka ngapvo métisse Maore Sénégalais, ngapvo métisse Mngazidja Français, ngapvo métisse Mohélien Gabonais, ngapvo métisse Anjouanais Arabe. Ça arrive. Emahala nakandza niwaswili nda. Watukufu, ho ujimlifu wahe she isiwa sha Mayotte baraka, ngamwendjezo nitiliye baraka. Ba ngapvo wanadamu hamba wengu de jamais, jamais d'insulter. Emahala nakandza niwaswili nda. Wadjuha propagande ya Anna Hussein, Miss Mayotte, Miss Maore, riamini ukaya ho présenter harumwa ema Miss yaheze Île-de-France, yende yahundra habaliya chapeau, ne drapeau, ne mandzishi ya Maore. Masha Allah. Haukaya iye elle est mahoraise. Wadjuha polémique, parce que Anna hamete na drapeau. Y a pas de problème, City, je sais qu'on va m'insulter. Mais je sais ce que je vais dire. Mi tsi mndru ndjo kaudeya, ntsina wakati ndjo udeya. Wale kamna n'insulte, c'est rien. Y a pas de souci. Anna, c'est une femme mahoraise. Elle est née à Mayotte. Elle a eu de la chance d'être votée Miss Mayotte, Miss de l'Île-de-France. Sha idjo mkinishi haukaya ngena origine. Hauka sontsi pia la plupart yahatru. Même nde mwana Macron, hau ndo wana wa Zemmour, hau ndo wana wa Mélenchon. La plupart yahao ngwao des métissages. Na rike wanadamu handzana na upvendzana, s'il vous plaît. Rike wanadamu respecteana. Hodja mwambe ngamwandzo mdestituer Anna. Mumpvuwe u Miss. Parce que Anna ha reconnaître métissage. Hau Anna mmono symbolique ya drapeau Comores. Sha kadja présenter Comores. Wandru hukana baraka. Si je parle, j'assume, je sais qu'il y aura des insultes. Mais l'importance que j'insulte personne. Que je manque pas de respect à l'île de Mayotte. Parce que je les aime trop. Jamais de manquer de respect. Sha kena uziya kakanamba. Ya ukaya watsidje polémique. Anna, elle était choisie la belle femme rayonnante de l'Île-de-France. Elle était élue Miss. Elle a présenté Mayotte, pas Comores. Anna, elle est pas comorienne. Anna, elle est mahoraise. Acceptez-la. Faut pas que mumu insulte. Hau ya dénigrewa. Hau ya deziwa. Ba haonesa drapeau ya Komori. Yapvo Anna nge wa udénigrewa, nge wa upvulwa sheo, nge wa mbwa yetsi Miss. Non. Namkeradhi baba ntsi wanadamu, on va laisser ce bas monde. Ngaridjo urantsi dunia inu sontsi pia. Rotso deshelezizana. Rotso deshelezizana. Ye dunia ikao ndo rienshiyo. Zinu tabiri, y a rien dans ce bas monde. Y a rien dans ce bas monde. Ici, là, y a que de la souffrance, des haines, des malheurs. Mais là où il y a le monde de vérité, c'est en bas. Ritsirenge dunia, iri hadaya, ho ujimlifu wa wa Komori. Narudi djuwa ukaya, kapvadja heya ladha duniani tsotsi souffrance na taabu. Haina ndrongoo yabidi uzifanye bo mwanadamu, fanya ili djo uzihundre mana akhira. Yapvo mimi upande wa Anna Hussein, ikao actuellement, ngapvo polémique dans les réseaux sociaux, wakati ikao we mwana Maore, yatsungulwa Miss Maore, sha ye tsi Miss Mkomori, kadja présenter ukaya ye Mkomori, sha ye Maore. Watsitsodjuha wandru, ha upropagande, ya umu insulte, ya umu dénigre, ba hari ha présenter ye drapeau, ani, haonesa ka ye Mkomori. Pvanu toutes les Comoriens et les grands Comoriens, les Anjouanais, les Mohéliens, ne wananyasi wa Farantsa wa Mayotte, on est de même famille. Si vous voulez ou pas. Est-ce que c'est insulte ? Si wananya, on est tous des métis. Regarde, il y a une sœur, s'appelle Asma Chanfi. C'est une Mahoraise, ça se pourrait. Ou c'est ma sœur. Elle a des métis, des enfants métis. Riwone Miss Indonésien. Ye Indien, il a eu la chance d'être Miss Indonésienne. Sha baada ngena métissage, haonesa ya ukaya mi mhindi tsena. Où est le mal ? Faut pas compliquer les choses. Anna, c'est une femme qui a mérité parce qu'elle a une beauté vraiment magnifique. Elle est très belle. C'est une créatrice qui est vraiment donnée, ani Dieu l'a donné une beauté vraiment magique. Parce qu'on sait très bien que les femmes mahoraises sont très belles, charmantes, magnifiques. Vraiment, c'est la vérité. Vous voyez, mwono ukaya, il y avait une Mahoraise, était allée aux Comores, dans un concours de chansons. Elle a gagné aux Comores. Elle a gagné. Il y avait pas de Mauriciens. Il y avait pas de Réunionnais. Mais un Mahorais qui est venu aux Comores. Parce que on est des familles. On est des frères et sœurs. Narirentse polémique. Rike wanadamu wahandzana na upvendzana. S'il vous plaît. Anna, elle est pas comorienne. Elle a présenté le drapeau mahoraise. Elle a écrit la Mayotte. Masha'Allah. Il y a des Comoriens qui sont déjà des enfants mahoraises, la métissage, et des femmes mahoraises qui sont nées des enfants, comme avec les maris comoriens. On est toujours de même sang. Leo mwana Maore yadjwenda hata hahundru bahati, Mnyezi Mngu amuheza dju djanyora, nge mfaume, hau haparisa médaille, ngena droit ya honorer ohandru za mbabahe, hau mbabahe, ntsi ya mbabahe. Ça arrive. Kylian Mbappé harenge ye Coupe du Monde. Pvo yarenge Coupe du Monde, il est algérien. Maroc, algérien, camerounais, français. Il est français parce qu'il est né en France. Il a présenté le drapeau français. Mais n'oublie pas que harudi hadjusa ze drapeau mbili. Ye drapeau ya mdzadze, Algérie. Parce qu'il vit en Algérie. Sa maman, il vit en Algérie. Est-ce que Farantsa wamdestituer? Est-ce que Farantsa wamreme amende? Ça arrive. S'il vous plaît. Pour hauziya ye polémique, riki wanadamu wa ureconnaisse. Mdru djuwa ya ukaya, mdru djuwa reconnaisse ndjema. Leo itsutsoka baanda mimi, ohatru Komori, mi Mkomori, tsidja tsizaya na mzungu. J'ai un enfant français avec un blanc. Ya uke mwana hangu maudu yenda harumwa entsi ya Komori, ngu présenter entsi ya Komori. Ritsidjuwa ze ka ngena double nationalité. Djibril Swaleh, Kylian Mbappé, wakati warenge Coupe du Monde, ye hadja, ya accueillelwa ho Champs-Élysées, yenda ohao hakadene famille yahe. Yapvo ngamrudi nuhambi. Hakadene famille yahe, hadjusa ye drapeau ya mdzadze. C'est ça. Hadjusa ye drapeau ya Algérie. Chez eux, parce qu'ils sont en train de fêter en famille. Yo nde hadisi. Yapvo hukana ubinadamu, hau huelewana, ondo hukana baraka. Ana kadja djiprésenter Mkomori. Elle est pas comorienne, elle est mahoraise. On sait tous, on sait tout qu'elle est mahoraise. C'est la chance pour Mayotte. Wahundru ye bahati. Haukaya, vous avez des enfants vraiment très belles, des femmes belles, magnifiques, rayonnantes, comme des anges. Mais une question, ya hudja mwambe ngamdestitueo. Mfanye tout pour tout. Mpvuwe ana sheo, mumtowe ba ana ye drapeau. Hakaza, na un petit comme ça, drapeau ya Comores. Hau il a parlé de Comoriens, ya ukaya pvo ha mérité zilwa, hau ha mérité udjeuri, hau ha mérité insulte, c'est pas normal. On est tous en France. Il y a des Comoriens, owana hawo wazaya piya Farantsa. Ngwaona ze nationalité française. Sha wo accepter ye origine yahawo. Wala hayini heli wadjokaya, wo udjikubali. Ana, elle est pas comorienne. Elle est comorienne si on parle les origines, à nous tous, des quatre îles. Sha, ho uheya, mdru yaone ya ukaya. Na rentsi ba pvanu, o unyanya wahatru, no wananyasi wa Mayotte. Ne she isiwa sha Mayotte, sho kashina uparo zimiha. Hata Anzrafil yadje yavuziye. Ngaridjo uka pvwadzima ukaya ritsanganya damu. Ngaridjo uka pvwadzima ukaya ritsanganya. Ze damu zatru ngizo pvwadzima. Hayini heli djoka ukaya, on est de même famille. Na respectiyane, s'il vous plaît. C'est vrai, il y a des insultes, il y a des gens qui insultent les Comoriens, les Anjouanais, mais c'est rien. Kapvadja hahilwa sha mdru ya deziwa ya hafa. Non. Yo mafitsi. Sha narikone damu mbebe mdzadze mdzima. S'il vous plaît. Les Comoriens qui font du mal à les Mahorais, nawaziye. Wa Maore warende wa Komori nayi, nawaziye. Hauka ngasi harumwa ye dunia ya mwiso. Alhamdulillah, c'est rare udjo wona Mkomori yaheye pvanu, ya adresse, ya deye wa Maore. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Avec tout le respect, si vous respectez she isiwa sha Mayotte, wakati ikao wa mérité ze respect za dunia, wakati ikao ritsanganya damu, randzana ndasi nao, ripartage métissage, rizawana ndasi nao, jusqu'à maintenant, ngapvo wa Maore wandru washe hatru, ikao wawaha nyumba iho Ngazidja, wawashiwa nyumba iho Ngazidja, raili ngwaona wana ndaona mamétis. Nana Wangazidja, Wandzuwani, Wamwali walona wana hawo iho Mayotte, walona wandru washe iho Mayotte, walona ze ardhwi zahawo, waunda walo pvwadzima. Halafu ezi kondjipviya, kuna uparo djo na Mngazidja, hau Mkomori, yahe yarumia réseaux sociaux comme ça, yado insulter Maore. Ça me fait vraiment bien au cœur. Sha ngodjo hundra mndru yapvuha, yahamba yeye Maore, haukaya ye Maore, origine Maore, vrai Maore. Wallah, wao Mnyezi Mngu hawatukuza, wao udjuwa mahaba na nyandzo, masha Allah. Sha huparisa mndru yahime yadeye Wangazidja, o Wandzuwani, Wamwali, wao uhundra kabala ola Mkomori métis, ola Mbushi métis Maore, ola Mndzuwani métis Maore, ola Mngazidja métis Maore, ola Mmwali métis Maore. Sha Maore wo kadjiudeya Mngazidja. Maore pur wo kadjiudeya Mndzuwani. Maore pur wo kadjiudeya Mmwali. Hauka wo udjuwa ukaya si wanadamu ridja djerandzane hunu duniani. C'est la vérité. Yapvo mimi, ye message yahangu, ndo wambiya, o utukufu, nana o wanashe hatru, madjisa mbepvoni, mabauwa mema, wa Maore, watukufu, wadzadze hatru, madjisa mbepvoni, riwambiye ya ukaya, on est de même famille. Ridjuwa ka wendji wahanyu, sisi Wakomori kamdjadja mwahundra mana, sisi ridja Mayotte, on a gagné beaucoup de choses. Parce que rihundru wana. Nana mahaba. Hauka eka mahaba, ngari amini ukaya o wanashe hatru wa Maore wo uyadjuwa. Eka nyandzo wo uzidjuwa. Eka ufwariya wo udjuwa. À part yaheze catastrophe zahe mibalbala ho malahoni, izo ngaridjo ziantsi à côté. Mtsikubali mwatula polémique. Wadzadze hangu wa Maore wa baraka. Wanashe hangu wa Maore wa baraka. Mdja mdjiya mdungu wanadamu ikao la plupart yao, ce sont des racistes. Même walo ma racistes. Neze damu zahawo uyo, watsidje warimanisa. Watsidje waritsambaza. Na mbuliye, wao ikao udjuwa uhima warideya, wadeye, c'est gratuit. Sha oho udjimlifu waho wanashe hatru wa Maore, ho udjimlifu wahanyu, avec le respect, ikao ngari mstahiyoni, si umwandzani, si Wakomori, ri accepte, si u accepte, ngari kubaliyo ukaya on a gagné beaucoup de choses envers de l'île de Mayotte. On a gagné beaucoup de choses. La première chose, c'est l'amour. Rihundru mahaba. Rihundru mbeu. Eka ramba mbeu wana. Rihundru maesha. Karina udjuwa rike ma hypocrite. Mi tsandza ndrongo za kiunafiki, faut nambe réalité. 40% yaho Wakomori walo Farantsa. 40% yaho Wakomori walo Farantsa. E maesha yahawo piya wayahundru Mayotte. Hauka wadzadze hatru e manga yahawo Mayotte. Wakayi ho no wadjomba hatru. Wakayi ho wahundru maesha yahawo wadja hunu. Yapvo ngaridjo amba chapeau le Maore. Mlirende ndjema. Il faut accepter. Izo ndrongo ikao zibidi zike harimwa ezitswa zahatru. Ranyirasi. Randzane, ripvendzane. Rilawe harimwa wanadamu walo no mbalbala. Wadiwaza ukaya ngwadjo urantsi dunia inu. On va laisser ce bas monde. On va partir, qu'il pleut, qu'il neige. Bientôt. Je sais pas si c'est moi ou toi. Sha ngaridjo hufa. Ridje rikentsi, ridjo tula hama mbalbala, na menace, na udezana. Hanu ngwesona muradi. Miss Mayotte, kedjamba Miss Comores, elle est pas Miss Comores. Elle est Miss Mayotte. Sha ngedjo mkinishiya ko ola mbaba hahe Mngazidja, hau Mndzuwani hau Mmwali. Où est le mal ? Où est le mal ? Ngedjo mkinishiha ukaya mbabahe ye Mmwali, où est le mal ? Y a pas le mal dedans. Y a pas le mal. Yapvo ila wo kamisi ikao ye dunia, ye Farantsa, wadjoka ye Miss yahundra 2022, harumwa ze lille de la France, uwo Mmaore, iyo kena ka uparo djozimi, yeye Mmaore. Ndaye, hauka ye mwana Mmaore, hazalihani ha Mmaore, mdzadze hahe ye Mmaore. Sha eka ngena fami Mngazidja, Mndzuwani, Mmwali, iyo kena ukambi kahamba hayi présenter. Hau haonesa ukaya pvanu mimi Mkomori. Tsena. Eka mndru nge métis, mdzadze mzungu, mbaba Mbushi. Au mdzadze mzungu, mbaba Mkomori. Mimi mwana nazalihaniha, ye mbaba mzungu, ye mdzadze Mkomori, hau ye mdzadze Mmaore, ye mbaba Mngazidja, yapvo mimi métis, j'ai le droit à présenter ze origines zangu. Itsidje itra polémique. Ba la plupart ya nusu ya wandru, ngwaona ngoma he beauté yahe. Ngamdjo dezwa pvo nambele kalima lo. Ngapvo nusu ya wandru, rangu wakati ya votewa, ngwaona ngoma ne beauté yahahe. Parce que Miss Mayotte, elle est vraiment putain. Il y a des rayons qui flottent dans son visage. Elle est très belle. Elle est très, très belle, ravissante, rayonnante, charmante, présentable. Sha ngapvo walona jaloux, rona ze commentaires wa mdeyao, mndru nguna mbuka wanu ngwaona jaloux. Jaloux, ngoma. Tsi ne question ya ukaya yeye, haonesa. Na ndrongo ka Komori. Hau hamba ye métis Mkomori. Tsi nda ila. Jaloux parce qu'elle est belle. C'est pas question de jaloux. Les femmes maoraises sont très belles. Très, très belles. Iyo djoka handza, no tsi djoka handza, c'est la vérité. Les femmes mahoraises sont très belles, charmantes, ravissantes. Parce que il y a que des métis presque. Des métis. Même les gars, aux Comores, il y a que des métis. Presque des métis. Sont très belles, charmantes. Ntsutsaha Ngazidja mwambe pvanu tira mukartiri wona wema. Vous êtes très belles et tous belles. Les Comoriens et les Mahoraises. Sha, yeka, Miss, elle a eu de la chance parce que habaya harumwa ezisiwa zahe Mfarantsa yarenga, yende udjiso, yakubaliwa, yapvo ho henda, yambe ngondo ya dégradewa, na mkeradhi, ba bahati Mnyezi Mngu yanika mndru, kapvana mndru ushindo hambuho. Miss Mayotte, Mnyezi Mngu hamwandzisha ukaya ndaye, wakati ikao, hotso mwangalia ngona mbo ukaya, baike Miss de France. Hadjo shinda Miss de France. Baike Miss du monde. Elle peut aller loin. Être Miss. Elle a mérité d'être Miss mondiale. Ngamrudi nambe, elle a mérité d'être Miss mondiale. Courage, notre sœur. Si on dit nos sœurs ou notre sœur, parce qu'on est de même couleur. On est de même couleur. Ça, c'est pas une question ka ngarambao notre sœur, ka we Mngazidja, ho Mndzuwani, ho Mmwali. Non. Parce que sho nde shitabisha unusu ya ho wangu, harumwa ze commentaires. Sho nde shiwa déranger, oh. Parce que Miss, il a parlé de Comores. C'est pas du mal. On est des frères et sœurs. Si wandru wa pvwadzima. Esha rikutruza ndo ukaya nyi Wafarantsa, si Wakomori. Au niveau administrativement, c'est pas au niveau de peau. C'est pas au niveau de langue. C'est pas au niveau de religion. On a des mêmes religions, même langue, même visage, même couleur. On est des mêmes familles. Mais vous êtes français, c'est la vérité. Namkera dhondo hukana baraka. Rirentse polémique, nda ngarudjuwa uka watru harumwa polémique inu. Hunu Mayotte, wa wandru ikao rirambwa uka ce sont des racistes, ikao wandzo watre mfaraka. Na pvanu Maore aswili yetsi raciste. Ye vraie Mahoraise. Origine mahoraise. Son koko est mahoraise. Son mbaye est mahoraise. Wallahi kwadja heya ma raciste. Wa Maore wendji, origine Maore, wo unandza, wo unigate, wo unipara 24 sur 24. Okwa hundru rukuwa si uhara hodja nipara. Ce sont des origines mahoraises. Sha ye mndru udjo mona hahe ya nguri insulte. Ngudeyo à toute la communauté comorienne. Ngodjo hundra ukaya wallahi na Mnyezi Mungu. Ngodjo hundra ukaya wo mtunda, ngodjo hundra pvala ola mbaba Maore. Pvala ola mbabahe Mndzuwani, mbabahe Mngazidja, mbabahe Mbushi, mbabahe Mmwali. Pvala ola mdzadzahe Mngazidja, mdzadzahe Mbushi, mdzadzahe Mmwali. Hauhundre wola haka halolwa ni Mndzuwani hamrende nayi, halolwa ni Mngazidja hamrende nayi, halolwa ni Mmwali hamrende nayi. Hadja harenge rancune iyo katswandza yaone Mkomori. Iyo nde heli za ndrongo ziko udjiri. Yapvo watukufu, wadjamalifu, wa Maore baraka, rimwandzao na sababu ya Mnyezi Mungu, riamini uka wendji walio na maesha harumwa entsi ya Farantsa, nyinyi nde mwarinikayo. Ngaridjuwao. Wendji walio na maesha harumwa masiwa Komori, nyinyi nde mwarinikayo. Yapvo mérite de tout le respect du monde. Même si ngapvo wadjo udjuha, makaliboshi, wadje wani insulte, wadjo hamba tsi nde ya Maore. J'ai jamais insulté les Mahorais. Je respecte l'île Mayotte. Je respecte la population mahoraise. Et je respecte owadzadze wangu wa Maore. J'ai jamais insulté. Sha namlinde ba ngapvo wadjo ulawa direct, mwishiye wandru wambe ukaya, Twiramu hade ya Mayotte. Jamais de la vie. Sha yeka shidjo mwamba tsi ndeya, nde katsamba si wandru wa pvwadzima. Yapvo ngamdjo hamba tsi ndeya. Sha on est de même famille. On est de même famille. Le sang, c'est pareil. Le couleur, c'est même. La langue, c'est même. La religion, c'est même. Eka mhundru wanadamu ikao wadiwaza ukaya ngwadjo urantsi ye dunia inu, wawaswili, hau wadiwaza ukaya kwana urantsi ye dunia inu, hauka owanadamu watsovu adabu, wahimiliyao ntsi ya kamili waindeya, waitsunu, wallahi na Mnyezi Mungu, wala tsi wanadamu wafikiri yo retour ya ukaya ngwadjo waswili ya waumba. Hauka haini mwanadamu uamini udjuo ya ukaya ngudjo rantsi dunia inu, ya waswili Mnyezi Mungu Jabbar, ngudjo hufa, wallahi na Mnyezi Mungu, kapvatsi yadjo urenda nayi. Sha wanadamu wahadalwa. Wadjihantsi ke ye dunia inu, inu ya hatru, karina uyulawa pvanu, rotsobaki pvanu jusqu'à dahari, on fait du mal aux gens. On dit du mal aux gens. On insulte les gens. On fait n'importe quoi aux gens. Wao ndo wanadamu watsona dira, watso uyelewa ya ukaya intsi ya hatru. Eke dunia inu ya utawalifu, djuka Firauna, emarenda nayi na Abu Jahali, emarenda nayi ngwao pvanu jusqu'à maintenant. Sha warende nayi hata Mnyezi Mungu hawambia ukaya, ngamrendao nayi, wala izo mrendao ka, izembi mzirendao kamtsuziziya. Sha namdjo djuwa ukaya, zembi yo mwendao piya ngamdjo unredjei. Ngwao nda huwaredjei Mnyezi Mungu. Waredjei Mnyezi Mungu. Wandru wa Hamana, na Namrudha, na Abu Jahali, na Firauna. Wontsi piya waredjei Mnyezi Mungu. Yapvasa ngwao dje? Et pourquoi pas sisi? Ritso upenser uka pvwadja umati na umati, siècle et des siècles et des siècles, warantsi dunia, warantsi we dunia na wo wandru wakana maana. Engwao dahu? Ngwao hosoni mwa Mnyezi Mungu. Wahimiswa ho mdru mdzima. Ye sisi, pourquoi wowo udjinika utwamaya? Pourquoi wowo udjinika uswirete? Pourquoi wowo udjinika utakabarifu? Pourquoi udjo duka wowo nde mdjeuri? Pourquoi udjo duka wowo nde ika ngo wambo ukwandza uziye? Pourquoi utsona matswandza ukaya ntsi nde wanadamu wanu be ntsi ndjema? Mwanadamu ndo ufanya ndrongo za utsonga maudu, Yo hifa wandru wambe maskini mwana ula, maskini ye mdzadze ula, haula mdzadze wa imani, sha urisa wakati kwamba nde mwana ula, ula mwana mdjewiri, ula haka mtabasamu, ula hatsoka udiya wandru, hade mdzadze ula, evisi yahe yahe pvanu, yadeye wandru, yatsuwe wandru ze nguo, yafedhehi wandru, yapve wandru sheo. Urisa ka mwanadamu hamba hafu, nguvumbulwa hambi. Eka mwanadamu hamba hafu, nguvumbulwa hawi. Eka mwanadamu hamba hafu, ze tarehi zahe ngazitulwa harumwa dunia, wandru ngwaona kwe mwanadamu yaka mwi ya Latwifu. S'il vous plaît. Maore, watukufu, wajamalifu, riamini ya ukaya, harumwa masiwa yo ya Komori, wananyasi wa Maore mérite le respect. Nasi ngaridjoka wanadamu pia kwana utsoka sawa. Ngapvo waelewa izo nambao. Ngapvo waelewa sha watsudjuhandza waelewe, wadjo uni insulte. Mais c'est rien. J'ai déjà eu zilwa zidziro. Na makalima madziro. Na swifa mbi na nikiwazo. Mzishiya pia. Je suis là. Mnyezi Mungu kadja nitamani raha. Tsipasuha, tsipve roho mhono, tsipve roho mdru, ntsudjuwa urongowa, ngami handicapé, je suis là. Haukaya pvo namuamini Mnyezi Mungu. Insulte, kashindi usidjini mdru. Insulte, katowa mdru duniani. Sha, karudi shila iho ridjoka hwenda. Watukufu wa Maore, wajamalifu wa Maore, wabaraka wa Maore, longue vie à vous. Mtsidube harumwa ze panique za wanadamu ikao baike. Mnyezi Mungu hawatamani, hawambia uka ngamdjo mredjezani duniani, sha mwehenda, mtsisubutu mdeya wandru. Ngwadjo amba ya Rabbi, mbahi utsiniredjeze sha nohenda ngamdjo tsuna wandru. Wao waheya, hauka wa mdru djo waona ze sura zahao ka wanu, ze sura zahao zidwa zirufu, upva wandru sheo. Yapvo ngadjoka ngapvo nusu, ikao wowo wadjihantsi yapvo pour mettre la polémique. Ya utra mfaraka na mbalibala, na udezana, wadiwazao ya ukaya, waka wendji na wendji, owenye Maore, waiwaniliya, waitukuza, hata leo ilo pvanu. Mnyezi Mungu haibarikisha, ongwao dahu, ngwao harumwa Jannati Firdaus. Ngwao harumwa Jannati Firdaus. Insha Allah bo Mnyezi Mungu. Owaniliye Maore, ye makoko hatru, nano wazee wahatru, hauka nde makoko hatru. Ramwandza rakamdjandza. Ngwao harumwa Jannati Firdaus, insha Allah. Ngwao harumwa ze jardin za mbepvoni, insha Allah. Wallahi, kwatsi content ne zifanyishihao. Kwatsi content ne zifanyishihao. Kamdjaparo ona mtukufu, notre reine, mdzadze baraka, Zaina Mdiri, longue vie. Insha Allah. Qu'elle est au paradis, heze baraka za Mungu na mtrume. Yafanya video, harumwa ze komba kauziwana, na uwaniliya ufadhwaha ya wa Maore, na uwaniliya Maore wake warenge wake wa Farantsa. Sha kadjaparo heya pvanu ya insulte wa Komori. Il a jamais fait ça. Notre maman, notre grand-mère, Zaina Mdiri, que Dieu la protège, Inch'Allah. Qu'elle soit au paradis, Inch'Allah. Heze baraka za Mungu na mtrume. Quand elle parle à l'époque, mais elle a jamais insulté les Comoriens ou dénigré les Comoriens. Yo waniliya ze faida zahe Mayotte. Parce que c'est la combattante de Mahoraise, avec le respect. Que Dieu la ouvrir les portes du paradis, Inch'Allah. Ngamdjo ishiya ba ngapvwadjo udjuha wanadamu walo na zibazo ho mashishioni, wadjo subutu wambe tsi ndeya. Walo na problème za plomb, wapvehe message, pvahe wandru radjina walo na problème zitswa, waheye wadeye, rahe djaka waishe video yangu. Mais c'est rien. Sha narandzane basi wana mbaba mdzima mdzadze mdzima. Haina taabu ilo Mayotte. Ye yaitria nde Mfarantsa. Hake Mfarantsa nde yabuwa champ ouvert. Harumwa ye bahari wandru wandjiyao. Hadjo djuwa ya mettre blocus. Hadjo djuwa ya bloquer. Wandru watsindji. Ne Mfarantsa ngundji, ngubuo. Hauka ngena isho ya hundrao. Ngena isho ya hundrao. Yapvo hayini zidjiriyo, narombe Mnyezi Mngu ho utukufu wahe she isiwa shitukufu sha Maore, ridjuse mandza rombe Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yavukishe ye Maore, hauka ye Maore ifayo wa Komori. Yapvo karitsina wakati djuka uhende hata riparo ivumbua nayi. Wana wendji, harumwa 60%. 60%. Harumwa population ya Mayotte. C'est des métissages comoriens. Ritsanganya damu, rilolana. Iyo nde ze kweli. Iyo nde ze kweli. Na ngamdjo utunda. Owakoho ya pvanu wadeye wa Komori. Wala ngwao na wana wa Ndzuwani, hau wana wa Mwali, hau wana wa Ngazidja. Wazaya wana mamétis. La plupart ya hao. C'est la vérité, wallahi na Mnyezi Mngu. Ridjo handza, hayini mwanadamu ulo na hika. Ridjo djuwa kayi nde dunia ya mwiso. Na ruombe ze dua Mnyezi Mngu yaripvue na mawadi mayi. Ruombe Mnyezi Mngu yaripvue na ze fikira za Dajali. Ruombe Mnyezi Mngu yaripvue na ze fikira za shetwani. Ruombe Mnyezi Mngu uka nguri hontsi hata hale, rike wanadamu wa udo ambilana ndjema, na washelezana ndjema, na ubushilana ndjema, rirentsi polémique. Mmono ka ngapvo motro kwamba mwamvi. Un petit délinquant. Yeye hamba ye Mmaore, wallahi na Mnyezi Mngu. Ola mwa mtunda ngedjo hundra ka yeye ola mbushi. Un petit délinquant s'appelle Mohamed. Lui là, il insulte tous les Comoriens. Il insulte tous les Anjouanais. Même la religion. Yo subuti hahe yambiwa Maore ukaya, namziye, namrentsi mtsiswali, mtsido filme ze djumwa. Ngamfikiri ukaya wo mndru ulo mwema. Wakomori watukufu. Ngamombo Mnyezi Mngu ke message hangu yinu iwaswili hayini mwanadamu djo wishiya. Owandza roho ndjema ezitswa zahao zilo pvanu. Sha tsi nde zitswa zilo pvo shuno dju. Waelewe message hangu. Mahorais et les Anjouanais et les Grandes Comores et les Mohéliens, on est des mêmes couleurs. Si vous voulez ou pas. On est des mêmes sangs. On est des mêmes origines. Mais vous êtes français, papier, avec le respect. Mérite rimrespecteni wakati kao wendji waho wa Komori, wana wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, e maesha yahao wendji wayahundru yo, wakati kao 40% waho wa Komori, waka Mayotte wadja hunu manga, ngwaenshio ndrwa swabu ndanyi. Haukaya rizaya wana ndasi nanyi. Ngasina damu ndzima. Kamdja mérite insulte. Kamdja mérite ndrongo mbi. Mérite le respect. Même s'il y a des gens qui nous dénigrent, qui nous insultent. Ha ndrongo ikao kazitsina tsayi la bahari Miss Mayotte. Haonesa ukaya ye Mkomori tsena. Bahari harumwa e drapeau. Hakaza mna hindru ni mtiti ikazwa ye drapeau ya Komori. Où est le mal ? Il y a des métissages. Ze médias français, waono kwadja polémique. Ye Miss wola kadja présenter Komori. Ye Miss wola kadja présenter Komori. Hahundru ze voti zaho Miss tant que Mahoraise. Hahundru, yaani, hahundru o Miss hasibabu Maore, kadja hundra hasibabu Komori. Pourquoi mlo yapvo mumdénigreo ? Pourquoi mlo yapvo mumdeyao ? Pourquoi mlo yapvo mwandzo mwambe ukaya rangu leo ngarimtoao o Miss ya Latwif ? Narirentsi, randzani, wendo hukana baraka. Shetwani yatsindji hari ibilisi. Ye dunia inu ketsina maana. Nyontsi pia mkana makoko wafu, rikana makoko wafu, rikana wananya wafu, rikana wadzadze wafu. Pourquoi pas wewe utsudjo hufa, utsudjo hufa ? Zabari wewe udjantsi kaudo wandzo utre fitna na mfaraka. Maudu Mnyezi Mngu yahutamani. Djo udu hamba ya laitani kuntu turaba. Mnyezi Mngu kadjaribiha duniani djeri rendane nayi. Habiha shetwani. Haribiha duniani djeri fanye mtihani. Wo mtihani ndo urendana ndjema. Wo mtihani ndo ubushilana ndjema. Wi salam aliyan. Wo mtihani ndo wambilana ndjema. Ndo ubushilana ndjema. Ndo mkobwa dzima. Wo ndo mtihani, ndo uswali ze swala, ndo utowa swadaka, ndo usaidia yatima, Ndo ukana roho ndjema djwandzize mwananyaho. Izo wadjandzize roho yaho wandzize ola. Haukaya hunu ridja karina ulawa. Wala ngamwaminika harumwa nyi nyontsi piya nyi wa Komori. Na nanyi wa Maore. Wakati halakal mauti yadjo hudja harumwa wao wako udeya. Hawambia uka mi halakal mauti. Tsipvulwa pvanu ni Mnyezi Mngu Jabbar. Nidje nirenge roho yaho 15 heures. Apvo tsidja midi ndje nihu alerte. Udo djuwa ka 15 heures ngamdjo hudja nirenge roho yaho. Wallahi na Mnyezi Mngu. Wallahi na Mnyezi Mngu. Nyi mdeyao. Nyi mdeyao. Nyi m-insulte, wallahi na Mnyezi Mngu. Wakati halakal mauti yadjo udja pvanu hamwambiani. Azrail, hamwambiani ya ukaya 15 heures bo Twiramu, tsamba ndje nirenge roho yaho. Nawe ngasina midi. Wallah. Nyi mko ukana ze kufuru kabla djo subuti mdei. Wakati la mdjo kantsi, mkantsi harumwa miswahafu, mzingare miswahafu mdosoma. Ya Rabbi, niswamihi madhambi yahangu, heni yandeya tsimswamihi, na heni namdeya nanswamihi. Izo zontsi piya izo ndizo radjofanya. Pourquoi ritso baki heli le banda kartsudjuwa quand? À quelle heure? De quel moment? S'il vous plaît. Ye duniya itsirihadaye, ngamtsodjo rudi no hamba. Ye katsi zamba wendji ngwatabihao zéro. Ye duniya itsirihadaye. Tsikana mze wahangu unu Marseille. Djana tsimwono pvo tlasi. Tsimwono pvo tlasi. Boulevard National. Pvo masihu djana 21 heures tsiparo tsambilwa hafu. Halala comme ça, hafu. Mnyezi Mngu udjo mbushiriye mbepvo. Iyo djana, djana. Djana lundi. Ye wewe, ye mimi. Ye mze wo kadjadjuwa ka usiku wahe djana. Heni yadjo udjuwa ka usiku wahangu leo. Mnyezi Mngu asirenga roho yangu. Wallahi, sontsi piya ridjo baki djuma usoma Kur'an na uswali swala za suna. Ili, banda ngari changer o monde. Narikuwa wanadamu handzana ndo hukana baraka. Narikuwa wanadamu hupvindzana ndo hukana baraka. Ye duniya inu tsirihadaye bo watukufu. Ritsirendane nayi. O Wakomori warende wana wa Komori warende wa Maore nayi na waziye. O wa Maore warende wa Komori nayi na waziye. Sha e ndrongo niko udjibiwa. Ndo ukaya karidja paro na ni mwanamshe Mkomori, ni mwanamme Mkomori, s'il s'agit Mndzuwani, Mngazidja, Mmwali, yahe harumwa réseaux sociaux, ya dode yo wa Maore. Yo nde ndrongo ikao mi udjibiwa kwadja paro. Jamais. Ho heya wa insulte Maore, jamais. Sha ngodjo hundra mndru soi-disant hali ye Mmaore, na Mmaore origine Mmaore wo kadji udeya mndru. Ye kadodeya population. Ye kadodeya ntsi ya kamili. Ye origine Maore wo hanikwa respect. Hauka wao ndo wana wa Zaina Mdere. Zaina Mdere, wo Mnyezi Mngu hamnika hikma na biswara yo usomesa, yo udonner conseil, kadja paro deya, ngudjo waniliye sharafa sha Mayotte, sha jamais ya deye. Jamais. Yapvo message yangu inu, watukufu wa Maore, wakati ikao ngamdjo hambilwa ndrabo, wakati ula muhamdeyani, j'ai jamais insulté. Ndja paro deya. J'ai jamais insulté. Izo ndjo kwandza nami. Miss Anna Hussein. Ola kadja votewa Mkomori, ola Mmaore, hukaya ye Mmaore. Sha ye kahakaza mna hindrini wa Shikomori. Ye monde entier, hau de toute la France, kwadjamba ye Mkomori, ola Mmaore. La beauté vraiment rayonnante, c'est une Mahoraise. Djo mkinishiha, lisha. Subhanallah ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Yarinike biswara. Ya udweshela iho ridjoka hwenda. Ridodjuwa ya ukaya rizaya, ritsanganya damu, on est de même famille. Si vous voulez ou pas, on est de tous pareils. Couleur, langue, origine, religion. Sha ngaridjokaya nyi Wafarantsa. Hauka eka kamdjaka Wafarantsa, wendji waho Wakomori kwadjadjo hundra maesha. Haukaya 40% ho Wakomori, Walo hunu Farantsa na walo iho Mayotte, ngwahundro maesha sababu ndo wa Maore, masha Allah. Yo nde mana ikao mérite de tout le respect du monde. Sha zo djo kwandza rimwambiyeni. Hayini mwanadamu mdjo mwona u insulte harumwa commentaire, ude yo Miss, ula tsi Maore pur, wallahi na Mnyezi Mungu. Heni udjo himiliya Miss, ngumdeyo, ula tsi Maore pur. Ye Maore pur ye kadeya. Eka manque respect. Si. Halafu c'est pas une question ya ukaya muhime, djuma umdeya, ngari mpwa wa umisi. Na pvo ye Sharp, shandzi hwa Mayotte. Parce que elle est mahoraise. Ça se pourrait qu'elle a des familles comoriennes. Mais alors, où est le mal ? Kamna ushinda, wala kapvatsi udjo shinda yaziye métissage. Kapvatsi udjo shinda yaziye. Wala kapvatsi udjo shinda yapvehe message yambiye wanashe wa Maore, watsilolwe no wa Komori. Izo ndrabo. Depuis très longtemps que Dieu nous a créés, on est de même famille. Si hwandzana, si upvendzana, mva wa mahaba, na nyandzo. Au keka mahaba na nyandzo. Izo zinikwa wanashe wahatru. Avec le respect. Wanashe wa Maore, wo udjuwa mahaba. Wo udjuwa wandalishiha mdrume. Wo udjuwa ufwariya mdrume. Wo udjuwa nyandzo. Sha, kena uziya, kakarambe vérité. Na mtwawe wanadamu wa pewu, na mtwawe mazetwani, wandzo djuwa ke polémique, wa upande wa Miss Mayotte, ba ola kadja présenter harumwa dunia Mkomori, ola Maore. Na wanawashe wendji mumdeyao, rilambuwa rone zi commentaire zanyu. Nganyi na jaloux, parce que kamtsi hama ndaye, kamtsufanana naye. Elle est belle plus que vous. C'est pour cela que nganyi na ze commentaire za insulte. Elle est très belle plus que vous. Ye udjisa. Raha nanyi, mlo harumwa ze commentaire mumdeyao. Djo kari kana bahati. Komori kari kari hundru mna mshu motro wa madola, mzade ha madola pva. Hari pvaza ngodjeli ya pvaza, ya pvaze Mayotte, ya iheza dju. Halafu izo ndjoka hamba, kapvatsi shidjoka ushinda shisise bahati yanikiwe motro ola, ye mwana mshe hatru ola. Mnyezi Mungu amheza daraja, ya présenter she isiwa sha Mayotte, tant que ye Maore, sha ngodjo hundra wanadamu, wakati djuma umdeya, mwana polémique, wala ndo wanadamu ikao na mwatunda harumwa ze réseaux. La plupart wa wanadamu, walo harumwa ucommenter, neze journalistes ndrabo. Wallahi, wala mamétis, sha wala tsi wanadamu, wapvuha harumwa she isiwa, baraka sha Mayotte. Hata mpaka leo apvo wa Komori. Luwambiye wananyasi wa Maore ukaya, ngarimwandzao na sababu ya Mnyezi Mungu. Mdodjuwa ya ukaya, sontsi piya, sontsi piya, ridja ngaridjo ulawa, na ritsanganye udjamaa, ritsanganye mahaba, randzane, ripvendzane, ritawe le fitna laho wanadamu ikao waliwazao ya ukaya ngwadjo ulawa. Hauka owendji wao waliwaza uka ngwadjo ulawa. Wadjinika utakabarifu mwindji na upulivu sheo. Waliwaza ukaya kapvadja hapvwa mndru hunu duniani ngodjo kana mali, ukane sheo, wakati Mnyezi Mungu ahutamani, zila piya ngodjo zirantsi. Ngodjo kana ardhwi, ngodjo kana ntsi, ngodjo kana majumba, ngodjo kana makatikati, ngodjo kana tout ce qu'il faut. Wakati kao Mnyezi Mungu atsuandza yahuone, kuna kaubaki, wala kuna kauzihundra. Koma wandzo udjinike uka wende mdjewili, wende mtabasamu, kutsuliya Mungu, kutsuliya hata shiumbe, hudiwaza ukaya, wo udjuwa uroswe manyo, wo kudjiulala. Hudiwaza ukaya, Mnyezi Mungu adjodjuwa yahurende bubu, kakudjiurongowa. Hudiwaza ukaya, Mnyezi Mungu adjodjuwa yahu ubloke mihono, kakudji udjusamba heno. Na randzani watukufu. Bon, regarde, il y a celui-là qui est venu juste de me insulter à la tuf. Parce qu'on a Skido. Je sais pas où, je te connais pas, t'as mis un drapeau bleu, blanc, rouge. Avec le respect que je respecte le drapeau là, mais t'as pas mérité d'afficher ce drapeau et insulter quelqu'un. C'est la vérité. Parce que je suis pas là pour t'insulter ou insulter ta famille. Non. C'est pas mon éducation. L'éducation que j'ai eue, que ma mère m'a donnée pour respecter tout le monde, pour ne pas insulter les gens, pour ne pas insulter quoi que ce soit. Si tu m'insultes, C'est pas, c'est rien. Ye nde éducation wahundra. Mais je sais que wallahi na Mnyezi Mungu, mdzadze waho yahuzaya, wale wadzadze wa mzani, kwadja paro mwambia ni ka bo mwana ha, ngamwandzo uke mdjeuri. Bo mwana ha, ngamwandzo uke mtabasamu. Bo mwana ha, ngamwandzo udodeya wandru. Jamais. Wadzadze hatru kwadja nikwe malezi yawo. Hayini mdzadze mwinyi uzaya mwana, yuhambia bo mwana ha, ngamhwambiyo makalima. Fanya namna hata uhundru wanadamu wontsi piya wado ubushiriya heri. Bo mwana ha, utsike mwanadamu wa pewu wadjo no vumbulwa nayi. Bo mwana ha, utsike mwidzi wadjo hambwa lila ndele kaburi lahe mwidzi. Bo mwana ha, utsike mfiradji wadjo hambwa ndele kaburi lahe mfiradji. Jamais. Sho wadzadze hatru, les éducations qu'on a eues, nos mamans, warika shioni, warisomesa. Bo mwana ha, soma maudu dje unisitiri. Bo mwana ha, yenda shioni, wasome Kur'ani kahwisomo, maudu no hifa djo nsomeze Kul huwallah. Tu as dit ça, mais j'ai pas insulté les Mahorais. J'ai jamais insulté les Mahorais. Je les aime trop, même si t'es Mahorais. Tu ne peux pas me forcer de ne pas aimer les Mahorais. C'est mon destin. C'est mon avis. J'ai le droit aimer Mahorais. Kuna ushinda udjo unibayi hanyo hangu ntsivumbwe Mayotte avec douceur. Kuna ushinda. L'importance que j'insulte pas. L'importance que je parle mal, que je parle pas du mal. Comment tu vas, même si t'as amené une arme, t'as venu à côté de moi, tu as pointé dans ma tête. Wa alaykum salam. Même si t'as amené une arme, tu as pointé là. Kena unziya ni ntsabe ye mahaba. Ntsivumbwe mahaba, ni ressente o. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Ngamtsodjo de mweshelezi zani. Ngami pvanu ngamrongoo ngo ndeyo, hau ngodjo ndeya. Sha maudu djo mkinisha ubatula muhafu. Ça se pourrait ka we mdru ulo na roho nkuu. Uressente sentiment. Maskini kwatsu ka pvanu haka ubabu haka udo mona. Ngawe yapvo ngo commente. Par exemple, hundeya. Ya de moment Mnyezi Mungu ngudjo hutamani. Hauka iyo faradji sontsi piya. Ngadjo rantsi dunia. Wode waniswa mdru mdzima he commentaire yaho. Même tu m'insultes, j'ai pas droit à t'insulter. Si, à la part de notre religion, wondeya ibidi nihuombele dua. Wondeya ibidi nihufanyie dua. Wakomori, Wamaore watukufu. Avec le respect que depuis très longtemps que je suis venu au monde, j'ai jamais parlé mal à l'île de Mayotte. Jamais. Contraire, je les respecte. Parce que eka ngapvo ikao kwado kubali uka warendwa ndjema ni wanashe wa Mayotte, si ngarikubali ukaya tsi ndami, ngamkubali ka owindji waho wanaume wa Komori walola Wamaore. Ngamkubali ka owindji waho wanashe wahatru wa Komori walolwa ni Wamaore. Ngasina métissage familial, si tu veux ou pas. On a des métissages familiales, si vous voulez ou pas. Narandzane ripvendzane watukufu. Narike wanadamu wa udweshelezana. Risike wanadamu wa ula hasara. Comment je vais le défendre, un président qui est en prison et un gouverneur qui est en prison comme moi ? Comment je vais le défendre ? Pour que j'allais combattre avec le gouvernement qu'on me tue ? Toi, Pasco, Naskido, pourquoi tu te combattes pas avec la France ? Je vais te dire la vérité. Pourquoi tu te combattes pas avec la France ? Qu'il arrête les mascarades, qu'il arrête la criminalité qui passe à Mayotte. Upande waho wana walo Mayotte wafanya udélinquant. S'il s'agit des Anjouanais, Comoriens, Mohéliens et Mahorais, pourquoi l'État français ? Pourquoi vous luttez pas ? Que la France arrête le barbare. Pourquoi ? Zabari hindri ? Mtswambie Mfarantsa yazia owana wafanyao udélinquant, yawatowa harumwa she isiwa sha Maore, yawasuso baharini, hau yapveha éducation, owana wao wahundra namna ili wazio massacre. Sha ngudjo udo hamba mafitsi. Kangapvo ex-président afungwa Komori. Ça me fait mal. Quelqu'un comme Sambi, un raïs, père des enfants, yafungwa jusqu'à maintenant. Ça me touche. Ça me fait mal, je sais. Même Salami, ça me touche. Et toi ? Fais tout pour que la France respecte l'île mahoraise parce que Maore wa mérité respect, wa mérité mahaba. Il peut arrêter de mettre une barrière ou de mettre une mur de Berlin harumwa ye bahari, ili pvatsi ndo ndjia ma clandestins. Il arrête pas. Il fait pas. Si t'as un message, envoyez en France, envoyez l'État français. S'il vous plaît. J'ai pas dit que j'aimais ce que le MIS a fait. Wala mimi ndjakubali eka ye drapeau ya MIS ila harumwa mna drapeau ya Komori. Ila montage. J'ai pas accepté. Ka hari ye drapeau ya MIS Mayotte, ya itile ntsu yakauhundra MIS, harenge drapeau hakaza pvanu. J'ai pas accepté. C'est des montages. Ngamrudi nizambe tsena. J'ai pas accepté. C'est des montages. C'est des gens vraiment walo na haine. Sha ola mwana Maore. C'est une Miss mahoraise, respectable. Yo nde appareil yahangu. Saba mimi ndjakubali ya ukaya harenge drapeau ya Komori hakaza. Ila montage, ngamrudi nambe c'est des montages. Mtsikubali mafitsi. Baba ntsu wanadamu wa peu, usi ukantsi rika montage pour mettre la zizanie, pour mettre la polémique. La charmante fille, la belle, la souriante, la beauté magique, la petite ange Miss Anna Hussein. Elle a mérité le respect de tout le monde. Je vais parler aux Mahorais avec le respect, si tu veux ou pas. Va boire un peu. Va prendre de l'eau et de mettre de sel pour mettre à la bouche et boire. Essaie d'avaler, tu vas comprendre et ta tête va comprendre ce que je dis. Si elle dit elle-même, parce que il y a une fille qui vient de me confirmer, est-ce qu'il a mérité de toutes les insultes ? Ye simba si wanadamu bo watukufu. Ye simba, ici elle est métisse. Si elle est métisse. Parce qu'on est tous des métis. Mnyezi Mungu narinike taufiki, arinike mwiso mwema. She mahaba yahatru riko uyahundra. Riko uyahundra pvwadzima no wananyasi wa Maore. Ne heli wa Maore warandza, warinika maesha. Ratsanganya damu ndasi nao, ngaridjo wa respecter jusqu'à la fin de notre vie. Karina uparwa manquer respect. Yapvo nyi wasaya ngamdjo hamba izo ikao ndo mwandzao mwinsulte. Vos insultes bidon, sans rien. Sans rien. Hauka ngarambwao ni la plupart yahanyu pia nyi mko commenter. Nyi mdeyao Miss, owindji wahanyu, mcommenteo, parce que vous, ani nganyi ma jaloux, he beauté ya. Nganyi ma jaloux. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ridjo djuwa ya ukaya inu bwabwabwa ya dunia. Sha iho ridjo kahwenda iho ndo pvwalo za hwamba. Hunu kahutsi ndrongo. Iho udjo kahwenda bo mwanadamu. Harumwa le kaburi laho. Ngodjo enda wahundre zembi ikao ndo wakauzifanya, wahundre ze ndjema wakauzifanya. Mwanadamu, ngodjiniko utakabarifu, mdjewiri wa udeya, ndo djuwa ya ukaya, il y a des moments. Il y a des moments qu'on va laisser. Pourquoi on oublie ça ? Pourquoi ndiwaza woka urikana wendji wakana maana wafu ? Za bari ngaridiwaza ukaya inu kayitsina maana. Iho mdjoka wenda iho ndo pvwalo maana. Ho kaburini yaho ngodjoka waweshe, madjitso ngadjo hudja bo mwanadamu, wakati kawo hudzihwa, zembi zaho ngizo zindji, Mnyezi Mungu hapvuwe malaika yadje huadhibu, hapvuwe zenyoha dje zihule, ngawo ho kaburini lihula ngwambo ya laitani kuntu turaba, kutsuyesheleya ukaya wendji na wendji wakaya kwawatsi. Kapvatsi yahenda yahafa redjeyi yarambiya iso ikao ndo rahundra. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Naliki wanadamu, oui, de ta part. Parce que y a pas de haine. Mais tu oublies ou tu vois pas les gens que vous leur donnez de cœur dans les réseaux sociaux. Quand ils nous insultent, nous les Comoriens. Tu vois pas que vous restez là de mettre de cœur au lieu de lui dire que c'est pas normal d'insulter une communauté, c'est pas normal d'insulter l'État, mais vous êtes là de mettre de cœur à les gens qui voient pas là où qu'on va y aller, à les gens qui croient pas en Dieu. Parce que les gens qui ne sont pas de cœur, ça c'est les gens ikao, okwana hésitation pour insulter. Haouzia. Courage, Miss. Dieu te protège. Et respectez-la. Et Miss, respectez les Mahorais. Les Mahorais, on t'a honoré. On t'a éduqué. On t'a donné la vie. Respectez les Mahorais. Respectez Mayotte, Miss. Et on voit que tu es une femme, fille respectable, honnête. Même si ça va faire du mal aux gens, mais tu montres que tu es honnête. Mais respectez. Ne sois pas triste à les insultes des gens qui t'insultent. Ne sois pas triste parce que c'est Dieu qui donne et c'est Dieu qui prend. C'est Dieu qui donne et c'est Dieu qui prend. Celui qui t'a donné, c'est Dieu qui t'a honoré. Il y a personne qui va arriver de te dénigrer sauf Dieu. Lui, s'il veut. Haouzia watukufu. Wa Maore, ikao mi umwandzani, ba ike wanadamu ngwamba hari ntsambe. Mi umwandzani, ngandjo mwandzani, ngandjo zidi humwandzani, ngandjo mtukuzani, haukaya eyarendwa ndjema yatsizishukuria, wo tsi mwanadamu. Ngamshukuriyo ho upande wa Wakomori pia, wala ngamrongoleo ho upande wa hemazabebi wa Komori pia, on est très content. Asi, asi. Wendji wakoza naye. N'importe quoi. Vous êtes tous belles. Vous êtes tous charmantes. Mais il y avait des concours île par île de France. On l'a choisie. Elle est belle plus. Si vous voulez ou pas. Ça se pourrait que toi, t'as pas de haine de lui, t'es pas jalouse de lui. Mais les autres qui l'insultent, tu penses quoi ? Erreur, c'est une humaine. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaritsanganye. Hauka wandru ndo womba ze ndjema. Mnyezi Mungu naritsanganye ha mahaba na nyandzo. Yahatru ndasi na owananyasi wa Maore, rido handzana ro respecteana. Haukaya mi ushukuria baada ndjaparo na Mkomori yaheya pvanu, ya dénigre 24 sur 24, au vidéo par vidéo, ya dode wa Maore, jamais. Sha Mnyezi Mungu haripvesheya wandru ikao udjua uheya waridungu warideya hata, wade wa Komori, hawasalise, hado Wandzuwani, hado Wandzuwani, hado Wangazidja. Izo Mnyezi Mungu ndo udjua lipva. Sha, karitsaha tauba. Ratsaha maghfira. Mnyezi Mungu yarinika mwiso mwema. Radjo mwaswili ritsile hasara. Rarantsi ze heni basi wandru wa pvwadzima. Rarantsi ze heni ba rizaya wana pvwadzima. Rarantsi ze heni ba on est de même famille. Hata mpaka ndayapvo. Je vais laisser le champ libre à à les gens qui va me insulter après. Je sais qu'il y aura les gens qui va me insulter. Mais il y a Dieu qui nous voit. Et il y a Dieu qui voit ce qui est au fond de moi. Et ya mwando bo watukufu, le master, ndo mkowa dzima, ndo handzana, ndo bushirana heri, ndo ombeleana ndjema. Hauomba Mnyezi Mungu yapvehe amani, yaritole watoto wa pewu walo harumwa she isiwa sha Mayotte. S'il s'agit Mndzuwani, s'il s'agit Mngazidja, s'il s'agit Mweheliye, s'il s'agit Mmaore, haukaya wao wana wendji wahao, ce sont des métis. Yapvo wabaliya yesa yahe masiwa yo mane. Yeko wana wawe bazi yahao pour faire du mal à la population mahoraise, Mnyezi Mungu yawatowe wontsi piya, haukaya wo makatili. Hau Mnyezi Mungu yaritsahishe solution, o wana wao waelewe. Wadje éducation. O wana wao waziye o wana ukatili. Yapvehe amani harumwa she isiwa sha Mayotte. Yapvehe amani harumwa masiwa mararu ya Komori. Insha Allah. Heze baraka za Mungu na mtrume. Hata mpaka nde yapvo. Ngamumbushiriyoni heri, na unono, na swiha, na udjamalifu. Rudo djuwa ya ukaya, kapvana ladjaya litso hupvwa. Kapvana lahadja litso ulawa. Ngawe na nvuu ngodjo djuwa urendeha irewe. Ngawe na nvuu ngodjo djuwa uke mwade. Ngawe na bwabwabwa ngodjo djuwa urenda bubu. Ngodjikazo ngodjo djuwa urenda handicapé. Ngodjiwono ngodjo djuwa upveshwa AVC. Izo mfanyo piya Mnyezi Mungu Jabbar ndaye waedje. Na rimwombe rimriye. Ridiwaze ye raha ya duniani. Rike harumwa ezidjo kahudja. Ezidjo kahudja ndazi. Ndo mfu waho bo mwanadamu. Ndo mlao duniani waho bo mwanadamu. Ndo undrudazi waho bo mwanadamu. Ndo mkayo waho bo mwanadamu. Ndo wakati ikao Mnyezi Mungu ahutamani, wandru piya ngwambao ukaya nde mwanadamu yaka mdjeuri, yaka uhantsi ya ukaya, kana uparo djo hufa, wala kana uparo djo lawa duniani, sha ngudjo baki harumwa dunia inu, yambe izo yaonao maswilaha, ya ndezo uwo ikao ndo yandzao. Hata mpaka nde yapvo, ngambushiriyo unono na mahaba. Haswa haswa tankeme waniliye mwanamshe Maore, nani mwanamshe Mkomori. Longue vie à vous, les femmes mahoraises, et respectez nos mamans mahoraises, et longue vie à vous, les femmes comoriennes, et longue vie à vous, nos mamans comoriennes. Mnyezi Mungu namhafadhwini. Mnyezi Mungu yaridjaanliye rike wanadamu wa handza na hunu duniani. Yaritowe ye mawade neze problème ikao ndo rilo nazo ha udjimlifu. Yaridjaanliye edjo kana heri hunu duniani na akhira. Yaribushiriye ye mbepvo ye hale hale iyo wakati ikao ndo djo waswili. Mnyezi Mungu yariumba, ritsile hasara pvo bangweni kiyama, rinikiwa eziyo zahatru ho mhono mmeni, insha Allah, hata mpaka nde yapvo. Boum!